Það er fylgst með öllu sem við gerum á internetinu. Stórfyrirtæki fylgjast með hvað við erum að gera, hvað við viljum til þess að sérhanna auglýsingar fyrir okkur. Þannig ef við gerum smá tilraun, að til dæmis þið þrjú hérna á fremsta bekk, ef þið farið inn á YouTube þá getum við séð hvaða auglýsingar koma upp. En ef þú byrjar, Kristján? Já, ok. Langar þig að verða betri í tennis? Hyper tennisbaðar, þeir allra bestu. Ok, ég er algjör tennis sjúklingu, sko. Lóa? Já. Langar þig að taka myndir? Nýja Ultron myndavélin er komin í hús. Fyndið, ég hef mjög mikinn áhuga á ljósmynd. Vandræðalegt. Þeir stundum alveg óhugnanlega nákvæmt. Vigfús? Finnst þér gott að láta flengja þig? Komdu þá til okkar og við flengjum þig vel. Flengjarinn Skeifunni. Nei. Skrítil. Þetta var skrítil. Já, algoritmin er náttúrulega ekki fullkomin. Nei, greinilega ekki fullkomin. Af því að þetta er ekki eðlilegt. Ef við gerum samt bara aftur, Kristján, vilt þú? Ekki mál. Langar þig að læra að búa til tónlist? Komdu á námskeið hjá Studio Samma. Ok, wow. Þetta er spot on og það er mér langar geðveitt mikið að gera tónlist. Lóa? No, no, orkudrykkur. Heldur þér magnað? Þetta er nú eiginlega bara creepy, sko. Það er smá magnað hvað þeir vita mikið hann. Vigfús, þú þarft ekki að gera aftur frekar nú? Jú, auðvitað. Langar þig að fara í ræktina? Já. Langar þig að fara út að hlaupa? Já. Eða langar þig kannski bara að láta flengja nei. Þig dóna strákur? Nei. Nei, nei, nei. Skrítið. Við skulum segja þetta gott bara að þessari tilraun. Nei, sko, þetta var bara eitthvað bull, sko. Þetta sem var í tölvunni hjá mér, sko. Af því að ég veit ekki að hverju þetta kom, sko. Æ, fúst, þú veist alveg að þetta er bara algoritmi sem að veit hvað þú ert búin að vera að googla. Nei, sko, ég er ekki búin að vera að googla neitt svona herra sniður, sko. Ég bara veit ekki að hverju þetta var að koma, sko. Ég finn að sjá þau. Átt þú tvo bestu vini sem sitja við hliðin á þér og þig dreymir stöðugt að flengja þá? Nei. Flengibúð. Flamingo flengjara! Bolludagur er besti dagur ársins. Saknar þú gömlu góðu flengjara? Nei. Flengipartí á föstudag. Sama flengjara. Fleng, fleng, fleng. Þú sem þú komin í vestan. Hæstalpur, þetta er sirka í flengju. Nei, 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 nei. Flengjara. Flengjara. Flengingar, Flengi björn fákafinni. Ég veit að jólin væri flengri. Heyr fyrir eitthvað. Er vantar, ég held að það vant ekki góðum. Flengjarar, flengjarar, flengjarar. Ég hætta. Nei, það er ennþá að heyra. Flengjarar. Fleng, fleng, fleng. Jólaflengið á tilbúin. Flengi, flengi, flengi. Vendum okkar fænir. Já. Tölva mín er biluð. Skrapatól.